Дьолунан долгуйа тыллар, дорҕоону биирдии сылдьар. Халлааҥҥа сандааран турар, алыбы алкыйан ылар. Амарах күүһүнэн тыллар, алгыһын сатанан хаалар. Санныбар кынаттаах курдук, саргылаах туругу билэр, ыралаах санаа хонтуолар, ымыылаах түгэнэ үүнэр. Арыы аспыт амтаннаах буоллун, сиир оккут сүмэлээх буоллун, Төрөтөр оҕоҕут төрөлкөй буол, сыспай сиэллээх сылгы сүөл, сыыйа-баайа үөскүү. Айыыһыккын аргыстаһа сырыттыҥ, иэйиэхсиккит эҥэрдэһэ тур. Дууһа дьоллоох буол, таҥара бааттаах буол, аан дойду аналлаах буол, сир сибэккилээх буол. Дом, дом, дом. Үтүө киэһэннэн күндү дьонум. Уопсайынан мин бу эмтээх оттору туһанарга үөрэммитим диэн. Подругам Елизавета Петровна кэлэн дьоно эмтии кэлэ сылдьан хомуйтарар этэ, онно сылдьаммын үөрэммитим. Холобура бу хатыҥ сэбирдэҕэ, үөрэ ото, моонньоҕон сэбирдэҕэ уонна бу хатыҥ ытарҕата үргүүр этим. Уонна онно эбии ол боруоста туохтан хамыйаһыртаҕым. Онтон билигин буолана бу куораттан подругаларым календарь ыыппыттара бу үчүгэй баҕайы. Бу календарга булана травник календара диэн. Онно бу холобура хатыҥ хэбирдэҕин, хас чыыһылаттан үргүүрүҥ, ханнык ыарыыга уонна хайдах оҥосторуҥ барыта сурулла сылдьар. Холобура мен хатыҥ хэбирдэҕин үргүүбүн уонна дөлүһүөн, кучу от, эмтээх ньээм от, үөрэ ото, боҕуруоскай от барыта манна үчүгэй баҕайытык курулла сылдьар, чыыһылата ыйыллар. Онон билигин аны били этэргэ дылы киһи баҕарыан эрэ наада. Билигин бары тугу барытын атыыланар аны билигин. Бу холобура Аар айылҕа эмтиир күүһэ диэн кинигэ барыта хас тыллаах хайдах үргүүрүн, ханнык от ханнык ыарыыга эмиэн барыта сурулла сылдьар. Онон билигин бэйэҕит баҕарыаххытын эрэ наада. Хайа баҕарар кэмҥэ үргүүгүт. Холобура бу чыыһылата барыта ыйыллан турар. Онон киһи доруобуйата билигин саамай күндү. Онон доруобуйа доруобуйаҕыт туһугар кытаатан эмтээх оттору үргээҥ диэн сүбэлиэм этэ. Доруобай буолуҥ бар дьонум.